Nitwa Zefire Nkunzimana, nkaba ndi umwe mu Barundi bagize ibibazo by'imanza z'amatongo. Gushikaho uno munsi nasubiye mu ishure secondaire mfise imyaka 50, mfise n'umugore n'abana indwi, kubera ivyo bibazo by'amatongo. Rero ikibazo nzanye uno munsi si c'iryo tongo, kuko urwo rubanza nariko ndaburana uno munsi ruriko ruragenda neza. Wasubiye mu ishure kubera ikibazo c'amatongo? Yego, naraburanye ikibazo c'amatongo. None uco usubira mu ishure birahuye, kuja mw'ishure n'itongo? Yego, byarahuye, kuko ukuntu nariko ndarenganwa, iyo ntaja mu ishure ngo nsubire nsubize umutwe hamwe, mba ndi mw'ibarabara, kuko narapfunzwe racika ubugesera, ndarenganwa. Aho numvise imoto haruguru y'urugo iwanje, nca mpunga OPJ aze kuntora ngo anjane mu gasho. Ja ku rubanza rw'itongo rero ntibijanye n'ishure. Kw'itongo naho ubu ubigeze? Ubu bimeze neza, kuko nyakubahwa umushikiranganji w'ubutungane amaze kunyakira kabiri, kandi sentare Ntahinyuzwa yararungitse abacamanza ku itongo, kandi byagenze neza. Muga ku bijanye n'urwo rubanza, nagira nsabe umukuru wa sentare Ntahinyuzwa areke gutumako cane umuburanyi Itondo Cimpa Daniyeli, ahubwo asabe uwo muburanyi wacu tuburana ashire mu ngiro ivyo sentare yamutumye ishitse ku itongo, ni ukuvuga procuration yamutumye, kugira urubanza rutere imbere hama rurangire. Ico nico nagomba gusaba. Ikibazo mugana nari mfise ni ikibazo c'abenegihugu bantu nikora. Hariho abenegihugu bantu nikora leta yahora itegekaniriza uburyo bw'abashingwamanza babunganira. Aho rero, nyakubahwa nyene icubahiro, uvugiye uti urubanza rw'umugezi rucirirwa ku mugazo, kandi urinda inyoni ahagarara mu murima hagati. Ubu sentare bisabwa ko ziduga ku matongo. Ubwo buryo rero bwari butegekanijwe bwaherera i Bujumbura gusa. Ubu rero sentare iduze ku itongo, uwo mushingwamanza aca agaruka gusaba uburyo wa mwenegihugu ntaho nikora. Ikibazo rero abo benegihugu bafise ni uko mwohindura uburyo bwahora bukorera i Bujumbura, ko mwasabye yuko baduga ku matongo, buje gukora kugira uwo mushingwamanza ashire ku itongo, hama yunganire uwo mwenegihugu ntaho nikora. Murakoze. Ikibazo c'ubutungane ubu turiko turagigorora neza, ivyo bibazo bizoca bihera. Kuko ubu hari sentare y'intango kw'izone, hakaba sentare nkuru kw'ikomine, urumva ko bizoca bigenda neza. Itegeko muri uku kwa mbere ndazi yuko bizotangura kuja mu ngiro.